Kirby and the Forgotten Land. Teeme kolmandat maailma ja teeme siis siit viimased kaks tabelit. Endiselt väga awesome ja kipa mäng. Veidikene nagu Super Mario Odyssey, aga roosam. Ma siin mängisin Ukuga ka seda mingi vahe, või tegelikult õigemini mina vaatasin ja Uku ja Eti mängisid. Ja siis endiselt tundus, et see ka neile meeldib. Ja siin seda challenge'it isegi veidikene on, sellepärast, et need treasure trailid või mis iganes nende seal see aja nimetus oli, on see, kus neid siis aja peale sekunditega seal on vaja joosta ja korjata asju ära. Ja osad neist on väga lihtsad, aga seal päris paljud on siukesed, kus läheb väga palju kordasi, et läbi teha. Ja mis hästi imelik on see, et see raskustase on seal pehmelt öeldes paigast ära. Et ühe tärniga asi, mida ma pidin seal mingisugune 20 korda tegema, versus see, kus hea küll, võtame siis mõõga. Ja kuna ta seda siin pakub, siis tõenäoliselt on seda vähe. Aga see raskustase, see oligi, et esimest raskustase, et ma tegin seal mingisugune miljon korda ja teise selle või noh, kolme tärnilise raskustasemega oli see, et esimese korraga lihtsalt pupsti tehtud. Ah, põrgu, ma olin paremal pool, ma ei vaadanud. Mis on selles osas kipa, et sellel on ikkagi veidikene challenge'id ka. No, kukus peal, väga hea. Aja! Või noh, mis on ise rumal. Aga see on endiselt nii äge, et põhimõtteliselt kõik asju lihtsalt toppib endale suhu. Aha. Esimene päästetud. Siin on see ka poster. Ma näen, neli tükki või? Ma nii lootsin, et ma saan esimese tehtud. Need lihtsalt challenge'id muidugi on see, mis tõenäoliselt ühe korra saab veel kõiki need tabelid siin teha. Ma veidikene loodan, et pärast tuleb ka selle mingisugune asi, mis näitab sulle, kus ja mis koha peal need collectibles või asjad on. Selle Meta Knight Swordi sain sealt ainult põrgumine tapame siin ära siis lihtsalt sain sealt kurssumist, seal oli mingisugune kuus bossi, mis oli vaja ära tappa ja see oli teitse viimane bossi oli veidikene keerulisem ja see nüüd on kolmas upgrade. Need on siin palju kotsi, kui saab sinna vahele rünnata. Siin tuleb see selge, siis me võtame. Mulle see tegelikult erakordselt vähe meeldib selle keerutamisega, sellepärast, et mul ei ole väga palju kontrolli selle üle. Ah, pergu! Et kus koha peal ma selle keerutamisega lõpuks lähen? Või noh, ta saab tegelikult põhimõtteliselt kontrollida, aga endiselt ebameeldiv. Seda saame jätta. Kuigi siin on selle koha pealt äge, et siin kõik need relvad on tegelikult vägagi kasutatavad.
vaatame, kas me siin ei jätnud maha mingisugust seda postrit. Aha! Olekski jätnud postri maha. Aga nüüd on tehtud. Ma siit seda mõõkavist uusti kätte ei saa. No, last olla. Lihtsalt osad relvad on. Seda jää oma tahan veel vähem, nii et ei hakka sellega tegema siin midagi. Kuigi pommi oma võib teitsa võtta. No kahjuks jäi see Dragonfire, mida ma lahti tegin just. Võtmata või noh, ta jäänud mulle siia selleks skilliks peale seda, kui ma arenelselt või selleks kulussonist ära tulin. Aga see Dragonfire on uulult hea asja. Põhimõtteliselt ta paneb, või noh, põhimõtteliselt ta paneb põlema ja siis põhimõtteliselt, jah, põhimõtteliselt, et ta paneb poti peale, paneb bossi põlema ja ta lihtsalt järjest saab surma. Aga kuna nad siin haamrid pakuvad, siis suure tõenäosusega on seda mul vaja. Haamrid ongi seal taga on asjad, mida ma saan seina sisse liia. Aga kui ma siit ära tulen, siis ma tahan küll seda võtta Fire'it. See asja, kes seal põleb otsapidi, tema söön ära ja siit ma ehkki saan näidata seda Dragonfire'it. Mis on erakordselt awesome. Vaatsen, mul on siin rohkem aega mingisugust jumpsi korraldada. Pärgu. Nii, olemas. Läks veits napilt, sellepärast, et ma korraks oli sükkend tunne, et ma siin selle viimasega ei oleks jõudnud. Aga siis mõrts, hea päeva afikene. Ja selle ma juba, jah, sätvitsin ära. Nii. Aga mis me siit? Okei, see okaste kasi tegelikult on ka täitsa kipa, et sa saad nad ära süüa ja siis neid poopida. Hea küll. Kas ma saan nüüd uvitada siit tagasi ülesse ka? Ega vist ei saa, aga pole hullu. See on veits harjumatu, ütleme seda pidi siis. Et ma... Okei, ma saan kõikide asjadega pihta, mis vähegi võimalik. Aga see tupp on praegust väga hästi näha, et ta teeb haiget neile ka peale seda, kui ma enam neile ise haiget ei saa teha, sellepärast, et nad pörgulised ajavad taga mind. Nii. Mitu piidu võrata. Aga seda uisutamisesse ma tahan veel vähem. Scroll frosti või? Eks see teeb paremaks. See uisutamine on selle kohalt kehva, et ta uisutab kogu aeg. Ja... Hea küll ma lähen võtan siis kuigi. Dragonfire on taga.
tõenäoliselt on mul seda siin sees ka vaja, siis kui ta on seda nii hullusti pakkus. Ja siit seal alla minna. Selge, seda on mul pärast vaja teha. Aga ma kõigepealt... üks ülesanne veel täitmata. Aga noh, eks me saame teada. Siin on mingisugused imelikud asjad mõni kord, et mine korja või tähendab mine olegusel torni tipus või sellised asjad. Mis on selles osas hästi ega, et nad äkseli nagu avaldavad neid lisakueste, kui sa ühe korra selle läbi teed, mida me siit kohe saame ka teada. Ma kaks tükki veel või? Nii. Okei, okay. See on isegi keeruline, ma arvan, sellepärast, et need jõbupeetrid seal üsna hüppasid ja tegid sigadusi minu pihta. Aga see on kindlasti tehtav, mis võib olla siis mingisuguse püssi või mingisuguse rinst relvaga. Nii, aga nüüd me peaksime saama lahti selle bossi maailma. See on hästega, et need ise on sellised pisikased jubupeetrid ja kurjus täis lihtsalt. Mingi, anna neile mingisugused AK-47 kätte ja nad lähevad, teevad kurjalt triigi pöörd ära. treasure trail juurde. Ma peaks vist tegema, sellepärast, et mul on nüüd uut upgrade'id jaoks vaja 300 Crystal Star, mis iganes see ressurs on. Ice Reserve, ma vihkan need. Skating, no hea, no proovime. Saame te tehtud, aga tõenäoliselt mitte 45 sekundiga. I think. Ja siin see kuriti timing on üldse siukene poolkahtlane. Ma kohe kindlasti ei saa seda, need igaüksed ära tehtud. Nüüd pärgu. Mine tabul pärgu. See timer siin koha peal on sõikene mitte kõige loomulikum. Aga tegelikult ei jäänudki nii palju aega puudu. Teeme ühe korra veel. Kaks sekundit see peaks olema tehtav. Ma nüüd ei vaada, mis selle ressursi nimi muidugi on. Potato ja laululine ka. Nii, teeme ühe korra veel. See on väga nagu aus. Hakkab.
aga see peaks olema nüüd vägagi tehtav, kui ma nüüd siin kusagile kivi alla ei suuda jääda. Nii. Piu-piu. Ja teid sa ajas just ka Rare Stone on selle asja nimi hoopis. Selge, selge. Nii vähekene müüte ka. Ja nüüd me saame bossi juurde minna. Nii, bossi juurde. Beast King. No, siin on tegelikult jah, enamus nagu nendest bossidest on mingisugused loomad. Nüüd võtan endale uues sõbra. Ja siis me teeme edasi. Huisutamisega kõik asjad on. Hea küll, teeme lihtsalt läbi siin alguses tavaliselt ei ole väga palju asja, mida eksploorida ja mida korjata ootimisperest. Asi, mis oli see, et igakord alustades ei ole elud täis. Aga me lähme ja võtame kohe kindlasti selle Dragon Fire'i, sellepärast, et see teeb haiget. Ja vaatame, mis meile siit näidatakse. Võitsime siit vasakule paremale ka saama. Siin on nii ilusad tuled, aga ei saa. Mul endiselt pole õrna aimugi, kes siin nagu see põhipahalane on. Sellepärast, et mingisugused kutsud ja linnud käivad ja teevad sigadusi. Aga kes see nagu evil mastermind selle asja taga on, keegi ei tea. Nii see on mingi naine, või? Need on lihtsalt haamriga Royal nimes siis. Aga põrgub. Siin on ka mingisugune see, et mul on vaja teda ära tappa sedes, et ehti kord on mille pihta ei saa. Ma loodan, et see ei ole nüüd viimane boss. Kui nad on mingisugune Majesty. Ma tegelikult ei tea ka. Mina ma alguses kartsin, et see mäng on äkki lühikene. Tegelikult ei, mul ei ole kõikide nende jah, neid blueprinti ja muid asju tehtud. Guarding on ka siin olemas. Õige. See on haamri alla neelata, või? Eflin või Eflin või kes iganes see oli arvastati ära. See on erakordselt nunnu tegelane tehtud see elevandi kõrvadega asi. Meil tuleb uus maailm lahti. Ma arvan, et teeme järgmisest maailmas ka esimese näiteks ära. Või teise ja kolmanda ja üheksanda. Nii üks treasure trail. Teeme sellega tegelikult ära enne, kui me lähme. Ära ütled, see on viimane maailm või midagi siukest. Okei, lihtsalt järgmine saar. Ja juu siis see on mingisugune bossi moodi asjandus.
Elfilinn oli see, kes meil on vaja ära päästa. Ma endiselt on see, et ma läheks tagasi. Ja teeme ühe treasure traili ja siis selle päris tabeli. Õige, siin on need asjad ka, mida saab üles otsida ja siis teha. Aga me endiselt alustame sellest, mis me siit lahti saime enne. Siin on see. Nii. Okei. Okay. See autoga sõitmine on tegelikult, et see istub. Väljardatud see, et selle autoga sõitmine mõnikord. Siin on see, et ta pöörab sinna poole, kus kohta sa lähed. Mis on selles osas... mõnikord keeruline, et harjunud sellega, et sa snitsel! Double snitsel. Triple snitsel. Okei. Okay. See nüüd on selline koht, kus koha peab... Quadruple snitsel. Ma hüppasin. Võibolla see, et ma ei saa seda ära tehtud. Ja nii ongi. Ja seal on veel mingisugune 3 miljonit seda asja või? Okei. No, vaatame, mis me siis siit nüüd tehtud saame. No, tundub, et ma vähemalt olen õppimisvõimeline pooleldi. Või siis mitte. Nii, huvitav, kas see 15 sekundit seal koha peal on pisub. Ma kuksin ühe korra alle, see tõenäoliselt... Jep, oligi täpselt see. Aga ma seda ei hakka küll rohkem hetkel nusserdama sellepärast, et see tõenäoliselt vajab väga palju kordesi proovimist. Ja, ja siin me saame seda pärast poole teha. Okei, fine, teeme ühe korra seda ka. 1.30, okei, see on midagi pikka. See timer siin on endiselt selline kahtlane, et see võtab, ma ei tea kunagi, kas ma jõuan või ei jõua sellepärast, et ta loeb aega maha ja kui sul ei ole peas täpselt, et mis hetkes asi peale hakkas, ning palju see ajalukine aeg oli see nii-öelda siis cool time siis ta on keeruline hinnata või muidugi on see, et põrgub et põhimõtte jääb samaks, et tee nii kiiresti kui võimalik ma saan surma siin vähe millegi ma saan absoluutselt kõikide asjadega pihta ka millega mul on võimalik pihta saada No. Ah, põrgu. Saingi surma. Selge, siin peab olema siis ettevaatlikum. Samas tavaselt on see, et teise korraga tehes ma tean võidlikene. Mine põrgu!
Uite pe lume, sunt hipotez. Vine acolo părucu. Mine põrgu! Äkki peakski seda rohkem kasutama. Mm-hmm. See on erakordselt aus, et hüpates nagu... Mis asi see oli? Nii, aga see on nüüd tehtud, tehtud. Peaks olema ajaga ka veel 28 äkki või? 27. Väline. Okei, okay, ma arvasin, et see on oluliselt rohkem keerulisem. No see mõõk lõi päris kõvasti seda bossi. Nii, lähme teeme siis selle ühe sellest Forgotten Islandist ka ära ja siis äkki selleks sessioniks piisab. Nii, kõrbetabel. Või noh, siin on need kohustuslikud asjad, et on veetabel ja siis on kõrbetabel ja siis on jäätabel. Ja me oleme Dragon Fire'iga imeline. Korraks tundus, et... oligi. Ega see teiega muud vist rohkem loota ei ole. Ai. Need tõrnad vihjavad, et ma peaksin endale selle püssiga poisi võtma. Aga ma ei taha. Vähemalt hetkel mitte. See midagi tirtsus. Mis võiks tähendada seda, et siin on midagi, mida on vaja ära kurjata. Ei tea. Lähme tapame ära siit seda suure maa hoopis. Põrgu. Aga siis nõud. Huvitav, kes siin mingisuguses tabelis oli just see, et sa saad achievementi selles, kui sa ei kuku muda sisse. Need liiva hünnikud saab siit ära puhuda. See, et mouthful seda, mis iganes ümmargun asi see on, see alati meenutab seda, et ta oleks nagu vähekene toord. Ja see kui suuamale käib ringi. Nii, lähme uurime, mis siit meil saad on. Okei. Okay. Oli achievement, või siis level goal. Pöörlema. Mm-hmm.
Da? Mesia. Nu-i nüüd kutsut. Endiselt arvan seda, et keegi pahalane on teid sundinud halb asju tegema. Vaatame, mis me siit... Õige. Ma saan need rabuhusid. Alguses ei saanud üldse aru, et mis värk nendega on, et siin see tähekesed ja asjandused siit tulevad välja, kui ta lööb. Aga siis on see, et kui sa oma relva ära kaotad, et sa saad taha sind. Kuigi sind on vist vaja selle jaoks, et seisad ära päästa. Kus juures siin on hästi vähe neid olnud? Tegel niiskid, keda päästa. See sound effect on ühest Angry Video Game Nerdi videost. Meil on mingisugune kremlingud või midagi siukest, kus koha peal nad tulevad ja tekivad sulle kogu aeg. Aga ma nüüd ei suuda mäletada, kas see oli Super Nintendo pealt vist või midagi siukest. Ühesõnaga see oli God Awful mäng. Ma usun, et mul ei ole siit rohkem midagi otsida, sellepärast, et peaksid olema kõik asjad nüüd tehtud. Aga see hääle olemasolu tegelikult on hea, sa tead, et on midagi, mida otsida. Siit on see. Lähme edasi, jah, sellepärast, et siin nüüd tõenäoliselt on kõik asjad korjatud. Kuigi siin ei ole seda, et kui sa ühe koha pealt mingi värgi üles leiad, siis tähendab, et seal rohkem ei ole. Aia! Pergo. Tundub nagu, et oleks auk kui midagi, mida saaks teha. Tõenäoliselt... Siin on nüüd keegi on hädas ka. Seda vaja jah. Siis lähme toome selle ära. Ja meil siin on liivakuhi, mida me saame ära puhuda. Siis sellega koos selle torni ümber kukutada. On nüüd... siin sees on siis tõve. Nii. Ja lähme siit seda siit. See on kõrra. Lähme ja vaatame, mis värk siin on. Deja vu. Oleks nagu teinud midagi väga sarnast. Ja nüüd tõrga kaua ei võtta ka see. Nii. Nüüd ongi siis kolmas. Mis iganes see peidetud asi, kolmas kõun on, seda ma ei tea. Tegelikult ei. Mul on kaks tükkisid puuda, sellepärast, et siin on neli kõudi. Üks on see vallul asjandused ära päästa.
Ai! Ups! Siis on vaja see välja visata või ära visata. No siit ei ole vist rohkem midagi võtta, äkki siit mõõsled postulab. Ja siin meil ei olegi rohkem vist suurt midagi teha. Kõis, mida meilikord kasutatakse süüte müürinese. Aga selge. Nii, järgmine tabel ilusesti ära tehtud. Nii, mis ma nüüd tegema teen? Flying targets. Okei. Saame järgmine kord siis selle püssi võtta. Oosa, jah. Aga selge, siis on nüüd järgmised tabelid lahti ja ma usun, et praeguseks sessioniks äkki piisab. Jah, lähme teeme ühe selle treasure ära, chainsword. Ma ei olegi seda vist kasutanud. Aga slash and slice, selge. Siis saame siit edasi minna, siin on mitu seda stage, kus peab paklema nende rihodega. Siin on see vähekene kehva, et tegelikult ühe löögiga tapab nad vist ära, aga see on see, et kui ta sinna vehkima jääb, siis läheb aega. Enne kui ma selle kombo lõpuni teeb. Kaks või? Noo. Eks me siis teeme? Hüppa! Läheb siis äkki, jõuame isegi. Nüüd ongi see, et mul pole õrneimagi, kas see nüüd on hästi või alvasti. Et siin on 1.45, palju siin see aeg oli. Palju see aeg üldse alguses oli. No. Tehtud. Nii. Ja selle rõõmsa tabeli ära tegemisega me siis selle sessioni praegust lõpetamegi.